Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti umuna a Pedro, Kapitulo 5, bersikulo 3. Diyo adipenen dagiti naitalek kadakayo. Agbalinkayo koma ketdi a pagwadanda. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dakayo a dua, Jake ken Jaifa, diak kayat nga agsinsenyorita ken agsinsenyoritokayo ditoy balay, ha? Laglagipenyo, makipaggigiankayo laeng ditoy. Isu a no ania ti bilinko, isu ti masurot. Wen, Auntie. Wen, Auntie. Oy, Jaifa! Birokam man jay flat shoes-ko. Darasem! Ta amangan no maladawakon! Apay ngamin a dimo biroken? Ket sika met ti nangidulin. Diak met ngamin ammo no sadino ti pangiduldulinam, Mana. Darasem ketdi! Nagadu pay la a saom! Myra, agpayso met ngamin. Sika laeng met ti makaammo iti pangiduldulinam. Isu a birokem a. Oy! Dika makibibiang, a? Ala, sumurotka ketdi kaniak tapno adda mangawit iti nadagsen a bagko a nagadu ti kargana a liblibro. Ania? Hello, Orlan. Hello, Manang. Kumusta? Kastoy, nasayaat. Sika, kumusta? Imbag man ta nakaawagka. Kayatko a kumustaen dagiti ubbing. Addada kadi? Kasaritak man ida? Mailiwak ngamin unay kadakuada. Ay, kua. Adda la biit nangibaonak kadakuada. Ngem awanda pay met. Amangan met no nagay-ayamda manen iti dalan, isu a nabayaganda. Kasta kadi, Manang? Unay la ketdin dagiti nga ubbing. Ket saanda kadi met laeng nga agpapaanawa dita? Saan met ketdi. Naalistoda met no maipapan iti trabaho ditoy balay. Ken nalakada laeng a kasarsarita. Ala ngarud, baliwakto laengen ti umawag. Wenno saan, igatangakto idan iti cellphone-da tapno nalaklakak ida a makontak no bilang laeng, tapno saankayon a madisturbo. Nangruna no mairana nga adda pakakumikumanyo. Ala, sika ti makaammo. Isuna laeng a, ta amangan no adda cellphone-da, didanton aramiden ti trabahoda, ken didan agadal iti husto. Oh, dakayo a dua, nakalutokayo kadin? Rabiin, mabisinakon. Wen, Auntie. Nasayaat, ngem saankayo pay a mangan, a. Adda pay ipaaramidko kadakayo sakbay a mangankayo. Ha? Ania dayta, Auntie? Inkayo dalusan ti dua a bakante a siled, ta adda sumangpet inton parbangon a bisita nga aggapu idiay Manila, ket isu ti pagyananda. Sukatanyo dagiti bedsheet kas kada kurtina tapno di met nakababain kadakuada. Nalawag? Sige, Auntie. Agtungpalkami. Ngem, mangankami koma pay met a. Ta ni, sigurado a mabayagankaminto nga agdalus. Ta nalawat dalusanmi. Punasanmi pay dagiti tawa. Wen met ngamin, Auntie. Ay na, dikay agreklamon. No ania ti imbagak, isu ti masurot. Saan a nasken a maammuan dagiti ubbing nga immawag ti amada, ta amangan no agipulongda. Ken agurayka, apay nga awan nadakamatna maipapan iti panangipatulodna iti kuarta para kadakuada? Saan ngata a nalipatanna? Ay, saan a mabalin a siak ti manggastos para kadakuada. Nasken a tangdanannak. Ania't serbina ngay nga addada iti poderko? Ket natay metten daydi kabsatko nga inada. Apay, ania't pagkitkitaanda ditoy balayko? Orphanage? Jake, kayatkon ti pumanaw ditoy. Ania? Ngem, apay? Diakon maanusan ti agnaed ditoy. Nakauy-uyong kadata ni Auntie. Imbag koma, No didata pagbalinen a kasla babaonan. Uray koma met no makapanganta iti husto nga oras. Ngem saan met. Pagtrabahuandata pay nga umuna iti nagdadagsen, nga uray rabrabii. Kurangna la didata paturogen. Wen ngarud, naimbag pay ni Manang Mayra a. Ta saanna a mapadasan ti mapadpadasanta. Naglaing la unay nga agibaon, nga uray kabaelanna met nga aramiden dagiti ipapaaramidna kadata. Saan la dayta. Mas dakdakkel ti it-ited ni Auntie nga allowance-na ngem data. Ania ngay, Manang? Kaano ti planom a panagbakasyon? Nabayag met ta saankayo a nagaw-awid idiay pagiliantayo. Ay na, Orlan, adingko. Saanak laeng nga agbakasyon a. Ag-for good-ak pay ketdin. Kasta kadi, Manang? Wen. Ket, dika kadi pay immaw-awag iti ipagmo no kumusta ketdi metten dagiti ubbing idiay? Immawagak idi naminsan. Ngem diak met ida nakasarita, ta adda kano nangibaonanna kadakuada. Dumngegkayo iti ibagak kadakayo. Ania kadi dayta, Auntie? Tangay semestral break-yo metten, saankayo a pumampanaw ditoy balay, a? Ken saankayo nga agpastrek iti uray asino. Ta inton bigat, mapankami agbakasyon ken ni manangyo a Mayra idiay Manila. Makalawasmi idiay. Isu a diyo baybay-an dagiti trabahoyo ditoy, ha? Ha? Ket kasano ngay no adda ti kayatmi a mapan gatangen, Auntie? Dika kadi makaaw-awat? Kinunak metten, saanyo a pampanawan toy balay. Ken ania koma ti gatangenyo ngay, ket awan met kuartayo a paggatangyo. Ha? Awan kadi impatulod ni Papa a kuarta kadakayo, Auntie? Awan. No tinamnamaenyo, ket adda pay nabati kadagiti ipawpaw-it ti amayo nga allowance-yo, naibusan. Ha? Nagbiit metten. Ken nagbassit met ti allowance-mi a mapan idiay pagadalan. No dadduma pay ketdi, pagbingbingayanmi laeng ti it-itedyo kadakami. Apay aya a nakarekreklamoka? Apay, saankayo aya a mangmangan? Ha? Nagrawutkayonto pay! Ni, dakayo met gayam, Manong Gerald. Manong Gerald, naimbag ta immayka. Isuna laeng ta dika makastrek. Inkandado met ngamin ni Auntie Marcy ti gate, ket dina imbati ti susi kadakami. Ha? Ala, bay-anyo. Kalay-atek laengen tapno makastrekak ket makapag-iistoriatayo a naimbag. Kasta gayam ti mapaspasamak. Wen, Manong. Isu a kayatmi metten ti pumanaw ditoy. Ta dimin kabaelan ti trato kadakami ni Auntie Marcy. Kasta metten ni Manang Mayra. Pudno dayta, Manong. Isu a kayatmi ti sumurot kadakayo. Pangaasiyo koma ta itugotdakamin iti pagnanaedanyo. Unay metten ti kasta a kasasaadyo, adingko. Nagkukuttongkayo. Dikayon sa payen matmaturog iti oras ti pannaturog. Wen a, Manong. Kasano? Uray rabrabii, agtrabahokami latta. Idinto ta ni Manang Mayra, nagmayat ti biagna. Ayan a, Manong. Sumurotkamin kadakayo ita met laeng. Kayatkayo koma nga isurot. Ngem agab-abangak ngamin. Naglipit ti paggigianak. Isu nga aganuskayo pay la ditoy, ha? Agingga't kaano nga ti panagan-anusmi ditoy. Mangkataltalawkaminto payen gapu iti kastoy a kasasaadmi. Ngem dimi met ammo no sadino ti papananmi. Kasta ti naammoak, Mama. Ay na, diak la impagarup a kasta gayam ti kasasaad dagiti kakasinsinmo, anakko. Isu nga agawidkayo koman, Mama. Ket alaenyo ida. Iyawidyo laengen ida idiay probinsia ta nakakaasida met. Ay. no apay met ngamin a nag-extend kayo pay laeng iti panagtrabahoyo dita abroad. Kabaelak met ti ag-self-supporting para iti panagadalko. Isu a dikayon dawdawatan iti kuarta. Pangaasiyo, agawidkayo koman, Mama. Gapu man laeng kadagiti kakasinsinko. Rabiin, ngem diak pay la makaturog, Jake. Uray siak ngarud, simmangpeten da Auntie Marcy ken Manang Myra a naggapu idiay Manila. Idinto ta data, aginggata laeng ditoy. Kasla ta balud. Pintas metten dayta a cellphone. Ha? Kadi? Ha? Ken awan met sigud a kasta a cellphone-yo, ah. Wen, Myra, iha. Talaga a napintas. Ken ammom kadi, impatulod daytoy ni Orlan a para koma kadagiti annakna. Tapno adda pangkontakanna kadakuada. Jake! Nangngegmo kadi daydiay? Wen. Isu nga agulimekka laeng. Ta denggenta ti pagsarsaritaanda. Diak kayat nga iked kadakuada tapno dida makasarita ti amada. Amangan ngamin no ti lanto ket di ipulpulongda. No kasta. Kasano, Mama? No maammuan ni adiyo inted kadakuada ti cellphone. Ay. Saan makaliput dayta? Nalaka laeng. Oo, nayan. Ibagak a saan a nakadanon kaniak ti impaw-itna. Ay. Unay metten da Auntie Marcy ken Insan Myra. Manang Myra, nagpintas metten dayta ig-iggamam a cellphone. Koma, maaddaankaminto met iti kasla kapintas a cellphone. Wen ngarud. O, di ibagayo met ken ni papayo, ta igatangannakayo met. Total, adda idiay abroad. Adu ti kuartana. Ha? Kasano koma nga ibagami? Ket awan met cellphone nga aramatenmi a mangawag kenkuana. Ay na, ket parikutyo metten a no ania ti usarenyo a mangawag kenkuana. Ania? Agpayso kadi dayta nga imbagam, manang? Wen, adingko, pudno amin ti imbagak. Insen kaniak ni Gerald ti naalana a ladawan dagiti agkabsat. Isu nga iti kabiitan a panawen, ag-for good-ak metten. Uray ta nalpas metten ti ipapaaramidko a balay idiay probinsia. Isu a yawidko dagiti ubbing idiay. Ta uray idiaydanto metten nga ageskuela iti sekundaria. Total, aggraduarda metten iti elementaria. Ala man ngarud, manang. Sika pay la't makaammo kadakuada. Ha? Manang Olga? Dakayo kadin dayta? Madlaw a madanagan la unay. Kasla adda ilimlimedna. Ay, kua manang. Sige, umunegka. Agyamanak. Wen gayam, nakaumayak ta sukonek dagiti ubbing. Ta mapankami agnaed idiay probinsia. Ket agyamanak iti panangaywanmo kadakuada, kabayatan ti kaaddat amada iti sabali a pagilian. Ania? No kasta, no kasta. Wen, Ading Marcy. Napateg kaniak dagiti annak ti kabsatko. Ta kasla annakko metten ida. Isu nga adda met ngarud karbengak a mangsukon kadakuada. Ngem dika madanagan, ta adda ibatik a gatad a kas gunggonam a nangay-aywan kadakuada. Mabiit laeng. Oh. Oh. Daytoy ti kuarta. Naggapu iti kabsatko ken ninayonak metten. Ania? Ditoykayon nga agnaed kabayatan ti kaaddak iti abroad. Saan a bale, gumatangakto iti cellphone-yo tapno adda pangkontakak kadakayo. Wen, annakko. Isu a ditoykayo metten nga ageskuela. Inton umay a panagseserrek, wen? Agpayso, Auntie? Wen. Wen gayam. Kasano ngay diay ginatangyo a cellphone nga adda ken ni Manang Myra, Papa? Wen nga agpayso, Papa. Bay-anyon daydiay, cellphone-nan. Saan a bali, ta gumatangakton iti sabali. Napnapanan ngatan daydiay a Myra. Apay a nagbayag? Ket agbayad laeng met iti kinnanmi. Sapay adda papananmi nga importante. Kumusta, Manang Marcy? Adda kadi ur-urayenyo? Ha? Oreng? Simmangpetka gayamen? Wen, Manang. Kinapudnona, dua a labasko ditoyen. Ngem nagdiretsoak idiay probinsia, ta addan idiay dagiti ubbing. Ha? Diakon binayadan ti kinnantayo, ta adda kanon nagbayad. Ania? Wen, Mama. Ha? Uncle Orlan? No kasta, sika ti nagbayad. Wen, Manang. Kas panagyamanko kadakayo iti panangaywanyo kadagiti ubbing, kabayatan ti kaaddak idiay abroad. Ket ita, agsubliak manen ta adu pay dagiti pinanawak a trabahok idiay. Dagidiay da man, o, insurotko dagiti ubbing gapu ta kayatdak kano nga itulod idiay Manila. Ag-flight-ak ngaminen inton parbangon. Ngem sakbayna, inkuyogko pay ida ditoy restaurant tapno agsasangokami pay a mangan. Ania? Nakababain pay ketdin. Sapay dakkel ti naordermi. Awan aniamanna dayta, Manang. Ti napateg, agbaliwkayo koman. Ket sakbayna, ulitek ti agyaman kadakayo. Dika aglablabes. Aywanam ti naitalek kenka. Ta dimo ammo nga amangan no isu ti aramaten ti Apo nga instrumento tapno ad-adda pay a mabendisionanka. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Lara Ignacio. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Proverbio 12, bersikulo 1. Ti tao a mangipateg iti sursuro, kayatna a maibaga ti nagbiddutanna. Kinamaag ti manggura iti pannakaisuro. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Oh, apay nga agsangsangitka nga immay ditoy balay? Ania't napasamak? Kua ngamin, Uncle. Inungtannak ni Daddy. Ha? Apay nga inungtannaka? Iti ania a gapu? Imbagak laeng a mabisinak. Ta kasangsangpetko a naggapu idiay pagadalan. Dinamagko no ania ti makan nga inlutona. Ngem inungtannak metten. Ania? Apay, Ed, awan kadi ti naluto ni Dadim a makan? Awan met nakitak a makan idiay balay, Uncle. Isu a nalabit, saan pay laeng a nagluto a. Ala, umayka, barok. Adda makan ditoy balay. Ditoyka laengen a mangan. Sige lang, Ed. Manganka. Saanka nga agbabain. Adu pay ti makan. Agyamanak, Auntie Carla. Uncle Arman. Ayun na, nagsingpetkayo kaniak. Wen a, gapu ta nasingpetka met kadakami. Ken saan la dayta, masiribka pay nga ubing. Kanayon a tulongam ti kasinsinmo no kasta nga adda assignment-na. Wen a, Uncle. Kayatko laeng met nga i-share ken ni Marian a kasinsinko dagiti kabaelak nga aramiden. Dayta ket ti kayatko kenka, Barok. Talaga a nasingpetka. O, ala, agbussogka, wen? Wen, Uncle. Ket agyamanak manen. Nagawid kadin ni Ed, Arman? Wen, nagawiden. Kaasi met daydiay a kaanakak. Kasano? Mabaybay-an met ni Manong Mark ti anakna. Saanna nga as-asikasoen. Dayta la agin-inum ti ar-aramidenna. Ay, wen ngarud. No apay met ngamin a kasdiay ni manongmo. Kakaisuna la ngaruden nga anakna ni Ed. Dina pay maasikaso. Bay-am, kasaritakto man ni Manong Mark. Kaasi met ti anakna no kasta a mabaybay-anna. Sa pay nagsirib nga ubing. Wen ngarud, kasaritamto ti kabsatmo. Sipud pimmusay ti asawana, kasdiay metten. Dinan ipapaayan iti oras ti anakna. Saan met a sigud a kasdiay ni Manong Mark. Saan nga agbisbisio daydiay. Ita laeng a nasumokna ti agbisio, sipud pimmusay ti asawana gapu iti sakit. Addaka met gayamen, Ed. Sadino ti naggapuam? Apay nga itaka laeng a sumangpet? Napanak idiay balay da Uncle Arman, Daddy. Napanak nakipangan idiay, gapu ta awan met nasangpetak a makan ditoy balay. Ania? Napanka nakipangan? Apay, saanmo nga ammo ti agluto? Adu met ti mabalinmo nga iluto dita a makan, a? Awanto pay karga ti ref tayo. Ha? Wen, Daddy. Awan karga ti ref. Kabaelak met ti agluto iti kanek a, no adda la ketdi mabalin nga mailuto. Ngem, pulos met nga awan. Marian, sadino ti papanam? Agawidka kadin? Wen, Ed, sika ngay, agawidka metten? No agawidka, umayka ta aggiddantan. Wen, agawidak metten. Ngem sakbay nga agawidak, mapanko pay bisitaan ni Lola Iska idiay balayna. Nabayag ngamin a saanak a nagbisbisita idiay. No kasta, sumurotak met. Uray siak, nabayagen a saanko a nasarungkaran ni Lola Iska. Ala ngarud, agkuyogtan a mangsarungkar ken ni Lola. Kumustakayon, Lola Iska? Ita laeng manen a nakapasiarkami ken ni Ed a kasinsinko. Wen, Lola. Dimmagaskamin ditoy a, kalpasan ti klasemi. Gapu ta kailiwdakayo metten, Lola. Ay, kasta aya, apok. Ay, nasayaatak latta met a. Ken napigsaak pay. Ay, dakayo ketdi a ti rumbeng a kumustaek. Kumusta met ngay ti panagadalyo? Ay, pasensiakayon. Saankayo metten a masarsarungkaran. Masadutak ngamin a rummuar no dadduma. Nasayaat met latta ti panagadalmi, Lola. Pudno ti kuna ni Ed, Lola. Ipaspasnekmi ti agadal. Ay, nasayaat met no kasta, apok. Ken nasayaat met ta simmarungkarkayo. Apag-isu, adda inlutok a merienda. Agmeriendatayo pay. Ken mangibalkotkayonto metten. Iti kasta, maramanan met dagiti dadakkelyo ti inlutok a merienda. Addakayo met gayamen ditoy balay, Daddy. Wen. Ket sika, sadino manen ti naggapuam? Apay nga itaka laeng a sumangpet? Napankami pay ngamin ken ni Marian idiay balay ni Lola Iska. Napanmi sinarungkaran. Siguradoka? Amangan met no sabalin ti nasumokmo, sika, Ed. Ha? Saan met, Daddy. Pudno ti ibagbagak. Ken, wen gayam, adda merienda nga impaawid ni Lola Iska para kano kadatayo. Kasta, sika laengen ti mangan dita. Sumrekakon iti siledko, ta kayatko ti maturog. Nabannogak. Pinanawannak latta ni Daddy. Simreken iti siledna. Dina man la dinamag no mabisinak. Ken saanna man la a kumustaan ti panagadalko. Ngem saan a bale. Uray saanakon a mangrabii. Nabsogak metten iti impamerienda itay ni Lola Iska. Mapanakon agtrabaho. Adtoy ti kuartam. Daddy, saanka kadi a nagluto iti pagarmusaran? Diak masango. Aglutokan iti kanem no kayatmo. Ta siak, manganakto laengen iti restaurant nga sida dagiti pagtrabtrabahoak. Adda met mabalinmo nga iluto dita. Nakitiendaak iti kalman. Sa makaammokan no ania ti ilutom. Sige ngarud, Daddy. Siak lattan ti makaammo nga agluto. Rumbeng laeng. Dakkelkan, isu a rumbeng laeng a suroem metten ti mangasikaso iti bagim. Wen, Daddy. Sige, siakon ti agluto iti pagarmusarak. Tapno saanak a maladaw iti klasek. Ed, apay a naladawka a simrek? Saanka payen a naka-attend iti umuna a subject tayo itay? Kua ngamin, naglutoak pay iti kanek, ken nagdalusak pay idiay balay, sakbay a simrekak. Apay, saan kadi a nagluto ni Uncle Mark iti pamigatanyo? Saan. Nasapa a simrek iti pagtrabtrabahuanna. Ken saan a namigat. Kunana a mangan kano lattan iti restaurant nga asideg iti pagtrabtrabahuanna. Ha? Apay ngay a kasdiay ni Dadim? Kasla saannaka nga ipatpateg. Ha? Ay, pasensiakan iti naibagak, ha? Nasairkon sa met ti riknam. Makabannog met ti agmalem a trabaho. Sabagay, agawidak met ketdin. Makainanaakton idiay balay. Manong Mark. Ay, sika met ti masabatko, Arman. Wen, Manong, nasayaat met ta nagsabatta. Kayatka a kasarita maipapan iti anakmo. Apay, ania ti pagsaritaanta maipapan ken ni Ed? Manong, saanka kadi a maasian iti anakmo? Apay a kasla saan nga anak ti tratom kenkuana? Rugiannak kadi manen, Arman? Di met imbagak kenka a dinak isuro iti rumbeng nga aramidek iti anakko? No aniaman ti makitkitam a tratok iti anakko, dayta ket panangdisiplina. Naawatam? Kasta ti imbaga kenka ni Manong Mark? Wen, Carla, saan a kayat ni Manong Mark nga isurok no kasano ti rumbeng a panangdisiplinana iti anakna. Ay, nakakaasi met ni Ed. Kasla saan metten nga anak ti trato ni Manong Mark kenkuana. Bay-am, kanayonko a bagbagaan ni Manong Mark. Rumbeng nga ipategna ni Ed, gapu ta agmaymaysa la ket ngarud nga anakna. Wen ngarud, kasapulan ni Ed ti pammateg ni Manong Mark, gapu ta nasapa ket ngarud a pimmusay ni Manang Belen. Husto ka. Kasaritakto manen ni Manong Mark. Ket no saannak latta a denggen, alaenta laengen ni Ed ditoy balay. Ket ditoyen nga agnaed. Nanang, kayatdak kano a kasarita isu nga immayak. Ania kadi ti bagayo? Mark, anakko, naammoak ken ni Arman nga adingmo ti maipapan iti tratom ken ni Ed nga anakmo. Awan madi nga ar-aramidek iti apokoyo, nanang. Saankonto pay a kabkabilen. Wen a, ngem kasla saan met nga anak ti tratom kenkuana. Saanmo payen a maipaayan iti oras. Adu la amin dayta. No awanen ibagayo, agawidakon. Ket ne, sumipngeten. Kayatkon ti aginana. Masapaak manen a sumrek iti trabahok inton bigat. Ay, anakko, saanmo koma a tagidaksen ti ibagbagami kenka. Rumbeng laeng nga ipategmo ti anakmo. Masapul met ti anakmo ti presensiam. Gapu ta nasapa ket ngarud a naulila iti ina. Binagbagaan kano met ni Nanang ni Manong Mark, ngem uray ni Nanang, dina ipangag. Wen ngarud, pudno a saanna a kabkabilen ni Ed, ngem saanna met nga as-asikasuen, ken kasla saanna nga anak. Ta kasano, no sumangpet ni Ed idiay balayda, isu pay laeng ti agluto. Ken saan pay a kayat ni Manong Mark a kasango a mangan ti anakna. Wen ngarud, no apay met a kasdiay ti kabsatmo, dina ngata kaasian ti anakna. Diak man ammo. Ngem saan a bale. Bagbagaak latta ni Ed. Iti kasta, saanna a guraen ti amana nga uray kasdiay ti tratona kenkuana. Wen, kasayaatan dayta nga aramidem. Bagbagaam latta a kanayon ti kaanakam. Saan a bale, natulnog ni Ed. Wen, natulnog ken nasingpet ni Ed. Isu a nagasat ni Manong Mark, ta naaddaan iti anak a kas ken ni Ed. Wen a, isuna laeng, ta saan met nga ammo ni Manong Mark nga ipateg ti kakaisuna nga anakna. Ed, agsaritata man. Ania ti pagsaritaanta, Daddy? Apay kadi a ti la ipulpulongmo kada uncle mo nga Arman? Kasta met ken ni Lolam. Ha? Awan met impulpulongko kada uncle ken Lola, Daddy. Siguradoka? Wen, Daddy. Ken awan met ti nasken nga ipulongko kadakuada. Gapu ta saandak met a kabkabilen. Ha? Wen, Daddy. Ngem saandak nga agpayso a kabkabilen. Ngem mariknak a saandak nga ipatpateg, Daddy. Gapu ta saannak man la a maipaayan iti oras. Ania? Kasla mangmangngegko pay laeng ti imbaga itay ni Ed. Ti kunana nga agpayso kano a saanko a kabkabilen. Ngem mariknana a saanko nga ipatpateg. Gapu ta saanko man la kano a maipaayan iti oras. Oh. Pudno met ti kunana. No apay met ngamin a saanko man la a maipaayan iti oras ti anakko. Pudno ti ibagbaga ni Arman a kabsatko. Kasapulan met ni Ed nga anakko ti pammategko. Gapu ta ulila ket ngaruden iti ina. Ed, kuna ni Daddy, apaman kano a malpas ti klasetayo inton malem, agdiretsoka kano idiay balay. Idiayka kano a mangmalem. Ha? Ngem nakababain sa metten, Marian. Kanayonak metten a makipangan idiay balayyo. Awan rumbeng a pagbainam, Ed. Agkasinsinta met. Awan sabsabali kadatayo. Isu nga umayka inton malem idiay balay, ha? Ala man laengen. Gapu ta sigurado, maladawto manen a sumangpet ni Daddy inton malem. Ammok met ketdi ti agluto a. No? Awan met la ganasko a mangan, ta awan kasangok. Isu ngarud, nga idiayka laengen balay a mangmalem. Agluto kano ni Mami iti naimas a sidaen. Sige ngarud, agdiretsoakto inton malem idiay balayyo, apaman a malpas ti klasetayo. Ha? Bigat met gayamen. Ay, naimasak metten ti naturog. Ay, bumangonakon. Amangan no maladawakon iti klasek. Ay, saanakon a mamigat. Agmeriendaakto laengen idiay kantin idiay pagadalan. Ed, anak, nakariingka gayamen. Ha? Ala, umaykan. Aggiddantan nga agarmusar. Naglutoakon iti pagarmusaranta. Ha? Daddy? Oh, saanka a namasdaaw? Ala ketdin. Umaykan idiay kusina, anakko. Wen, Daddy. Nasayaat met ta nakaamiriskan, kasinsin. Rumbeng laeng nga ipaayam diay anakmo iti oras. Saan a pasig a trabaho ti in-intunarem. Wen, kasinsin Helen. Nakaamirisak. Isu a nagkiddawak iti pammakawan iti anakko. Ituloymo ti agbalin a nasayaat nga ama kenkuana. Nangruna pay ta awanen inana. Ipamaysam koma pay laeng ti imatangmo kenkuana. Pagadalem, agingga't makalpas. Wen, kasinsin, kasta ti aramidek. Dengngeg ti balakadmo. Ta kas kadakayo iti asawam, Makitak a naragsak dagiti annakyo gapu ta adda panawenyo kadakuada. Wen, kasinsin, ket nasayaat met ta kamaudiananna. Nakaamiriskan. Ipategtayo dagiti annaktayo, gapu ta isudanto met laeng ti mangasikaso kadatayo no dumteng ti panawen nga agsalugen ti pigsatayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 12, bersikulo 23. Saan nga iparammag ti manakem a tao ti ammona, ngem ti maag, ibutaktakna ti kinaignorantena. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sir Aljo, kumusta ngay met ti umuna nga aldawmo ditoy pagadalan? Nasingpet kadi met laeng dagiti students mo? Wen, Ma'am Lina. Nasisingpetda met ken nalaingda. Naglakada a makasuro. At least, nasisingpetda. Ngem siak, ay na, dagiti estudiantek a lallaki, kasta unay ti kinawelwelda. Anus laeng ti kasapulan. Kitaentayo no kasanotayo a mapagbalbaliw dagiti kakasta nga estudiante. Ket siak, nasisingpet dagiti estudiantek. Imbag man ta nakastrekka ditoy, Sir Arjo. Wen ngarud, ditoy lugartayo a talaga ti kayatko a pagisuroan. Iti kasta, saanakon nga umadayo. No kasta, agpadata, Sir Arjo. Imbag laengen ta naawatak a dagus ditoy. Agkurangda kano ngamin iti teachers ditoy. Isu nga imbag laengen a ta nag-applyta ditoy. Gapu ta malaksid nga addan dagus panggedanta, makatulongta pay kadagiti estudiante. Ket ala, sapay koma ta makaanuskayo ditoy. Ta siak, talaga nga agan-anusak ditoy. Manong Arjo, langam ti nabannog ita nga aldaw, a. Pudno dayta, adingko. Talaga a nabannogak. Adu ngamin ti inaramidko idiay pagadalan. Adu ti insambutmi a reports. Kasta gayam, Manong. Kayatmo ta isaganaanka iti meriendam? Ibagam laeng no ania ti kayatmo a merienda. Sige man ngarud, Mayra, adingko. Itimplaannak lattan iti nalamiis a juice. Dayta laeng. Ala ngarud, Manong. Urayennak ditoy, a. Itimplaanka iti juice. Wen, yegmonto laengen iti salas. Aginanaak pay biit. Kalpasanna, agaramidak iti lesson plan. Mayra, inka ayabanan ni manongmo. Nakaluto ni nanangyo. Mangantayon. Inayabak itayen ni Manong, Tatang. Ngem kunana, mangantayo kano lattan. Madama pay ngamin nga ar-aramidenna dagiti lesson plan-na. Mangan koma pay nga umuna, a, sakbay nga ituloyna ti ar-aramidenna. Bay-antayo lattan, Tatang. Narigat met a no dagullitentayo ni Manong. Mangantayo lattan. Ala ngarud. Datayo lattan kada nanangmo ti mangan. Mabaawanen ti makan. Ipapudotto laengen ni manongmo ti makan inton manganen. Wen, Tatang, mapantayon idiay kusina. Agur-uray ni Nanang. Sir Lester, ania ti ar-aramidem ditoy classroom-ko? Adda kadi ibagam, sir? Adda la koma damagek, Ma'am Lina. Ah, kasta kadi, sir. Ania dayta? Maipapan daytoy ken ni Sir Arjo, ti kaduam a kabarbaro a mangisursuro ditoy. Ania kadi ti damagem maipapan ken ni Sir Arjo, sir? Apay a kasdiay, ma'am? Adda estudiantena a nasugatan idi napalabas nga aldaw idiay classroom-na. Ket nakitak, ag-agasanna. Ah, daydiay kadi, sir. Nasugatan ti maysa nga estudiante ni Sir Arjo idi nagdalusda idiay classroom-da. Adda ngamin nabuong a baso nga isu ti nakasugatan ti maysa nga estudiantena, sir. Kasta, eh. Ngem apay a dina impan iti clinic? Mangisuro laeng met ti trabahona ditoy. Kasta ti kuna ni Sir Lester kenka, Ma'am Lina? Wen, sir. Apay kano a sika ti nangagas iti estudiantem? Rumbeng kano koma nga impanmo iti clinic. Saan kadi nga ammo ni Sir Lester a saan laeng a mangisuro ti trabahotayo a teachers? Masdaawak ngarud iti reaksionna. Ala, bay-antan dayta a banag, ma'am. Saan a bale. Saan met a nakaro ti sugat ti estudiantek. Ken maysa, naagasak a dagus. Linisak man ketdi daytoy classroom. Apagiso, nakaruaren dagiti estudiantek. Saanko idan a pinagdalus, gapu ta nadlawko a kasla nabannogda. Sabagay, adu met ngamin ti projects da a nasken a leppasenda. Naimbag a malemmo, Sir Arjo. Ah. Sika met ti agdaldalus ditoy classroom-mo. Ay, naimbag a malemmo met, Sir Lester. Wen, sir. Agdalusak man pay sakbay nga agawidak. Apay ngay, di met mangisuro laeng ti trabahotayo kas mannursuro? Apay a sika ti agdaldalus ditoy? Ha? Adda kadi nakaskasdaaw iti dayta, sir? Dakes kadi no agdalusak ditoy classroom-mi? Ha? Saan met ketdi. Ay, ngem saanmon a trabaho ti agdalus. Ta mangisuro laeng ti trabahotayo. Apay, adda kadi parikut iti dayta, sir? No kayatmo, tulongannak tapno malpas a dagus. Nagsueldoakon, Myra. Isu nga awatem daytoy allowance-mo. Ha? Kasla sobra met daytoy allowance-ko nga intedmo, Manong. Adda pay met kuartak. Alan, awatem ketdin. Iti kasta, saan nga agkurang ti allowance-mo. O sige ngarud, Manong. Ket agyamanak. Awan aniamanna, adingko. Basta saysayaatem ti panagadalmo, ha? Iti kasta, makalpaska met. Wen, Manong, agadalak a naimbag. Ket apaman a makaturposak, mangsapulakto met iti natalged a panggedak. Nagsapaka a nakariing, Arjo. Alas 3 la iti parbangon. Wen, nanang, ileppasko ngamin ti ar-aramidek a lesson plan. Nasapaak ngamin a nakaturog idi rabii, isu a diak naileppas. Kasta aya. Mabiit la ngarud, ta agtimplaak iti kapem ta agkapeka. Kabayatan nga agar-aramidka iti lesson plan-mo, aglutoak metten iti pamigatantayo. Sige man ngarud, nanang. Ngem nasapa pay. Inkay pay maturog. Madamdamakayton nga agluto. Ay na, saanakon a makaturog, anak. Isu nga aglutoak ketdin a pag-isunto inton aglawag. Ala, dakayo man la ngarud ti makaammo, nanang. Wenno, tulongankayo laengen nga agluto tapno mabiit a malpas. Saanen, siak lattan. Ala ketdin, aramidemon ta lesson plan-mo. Siakon ti makaammo nga agluto. Napan kadin ni Arjo, Karina? Wen a, naggiddanda iti adina a rimmuar. No kasta, indagasnan diay adina idiay pagadalanda. Wen, isu pay kano ti pagplete ni Myra. Isu a daydiay, imbaga itay ni Arjo a lumugan laengen ni Myra iti motorna. Ay, mayat a no kasta. Ay na, talaga a mayat ti linnangen dagiti agkabsat. Sipud ubbingda nga agingga ita. Pudno dayta, Simon. Saan la dayta. Agpadada pay a masirib. Ne. Ania ti ar-aramidem, Sir Arjo? Apay a sika metten ti agdaldalus ditoy faculty room? Ket adda met paradalus. Awan ita ti paradalus, sir. Isu a siak ti nagdalus ditoy. Saan a bale ta awan pay met klase. Isu a nagdalusakon a pangur-urayan iti oras. Ay na, Sir Arjo, adu met ti mabalinmo nga aramiden, kabayatan nga awan pay klasem. Kas koma iti agbasa iti pagiwarnak. Maymayat met laeng daytoy nga aramidek, sir. Makatulongak pay ditoy faculty room. Sabagay. Ngem, kasla ibabam metten ti propesionmo iti kasta nga ar-aramidem. Ania? Dimo lattan ikaskaso ti ibagbaga ni Sir Lester, Sir Arjo. Talaga ngamin kano a kasdiay daydiay. Ignorante ken mannakibiang. Kasta ti nakuna dagiti dadduma a teachers ditoy. Nadlawko ngarud met dayta, Ma'am Lina. Ngem husto ti kunam. Saantay lattan nga ikaskaso. Wen, kasta ti kasayaatan nga aramidentayo, sir. Masdaawak ngarud, ta kanayonna a dillawen dagiti ar-aramidem, ket awan met dakesna. Apresiarento pay dagiti co-teachers-tayo dagiti maar-aramidem. Sige, Ma'am Lina. Bay-antayo lattan ni Sir Lester. Amangan no adda met problemana, isu a kasdiay. No adda problemana, mabalinna met nga ibaga kadatayo iti nasayaat. Saan a kasdiay a tila madildillawna. Ken nadlawmi pay kadagiti padatayo a teachers. Sika a kanayon ti dildillawenna. Manipud nangrugita a nangisuro ditoy. Kasta? Oh, diak man ammo. Kasla ngarud napudot a kanayon ti ulona no kasta a makitkitanak. Saanna a maapresiar dagiti nasayaat nga ar-aramidek. Siguro, adda apal ni Sir Lester kenka, Sir Arjo. Masiribka ngamin. Arjo, anak, apay a kasta ti langam a simmangpet? Kasla nalidayka met. Adda kadi parikutmo? Awan, Tatang. Nabannogak la siguro, isu a kastoy. Ngem saandak a pakadanagan. Awan parikutko. Ken no adda man, kabaelak a sulbaren. Nangruna no parikut iti pagadalan. Siguradoka? Amangan met no adda pagparparikutam, ngem dimo la kayat nga ibaga. Awan, Tatang. Saandak a pakadanagan. Nabannogak la siguro. Adu ngamin ti inaramidmi iti pagadalan ita nga aldaw. Ay na, Sir Arjo, addaka gayam ditoy kantin. Napanak itay idiay classroom-mo, ket nakuna ti maysa kadagiti estudiantem nga addaka kano ditoy. Wen, Ma'am Lina. Saanak ngamin a nagarmusar ita agsapa. Agap-apuraak ngamin, isu a daytoy. Immayak nagmerienda ditoy kantin. Apag-isu, break time. Wen ngarud, sir. Uray siak, mabisinak met. Isu a napanak itay idiay classroom-mo. Ta awisenka koma ditoy kantin. Ngem addaka met gayamen ditoy. Sige, ma'am. Ag-orderkan iti meriendam, ta ilibreka. Ha? Ilibrenak, kunam, sir? Saanen, nakababain met. Awan rumbeng a pagbainam, ma'am. Sika ti kasingedan a pagayamko. Isu nga awan dakesna no ilibreka met sagpaminsan. Ma'am Lina, nakitakayo itay ken ni Sir Arjo. Agmermeriendakayo idiay kantin. Wen, Sir Lester, naggiddankami itay a nagmerienda. Madamagko man, ma'am. Agar-arem kadi kenka ni Sir Arjo? Ni, saan, sir. Agpagayamkami laeng. Kasta kadi? Kunak la ketdi no agar-arem kenka daydiay. Ah? Ay, kua. Mannakibiang daytoy a talaga. Ken no bilang man, ania ngay koma ti bibiangna no agarem kaniak ni Sir Arjo? Ma'am Lina, napaulimekka metten? Ah, ay, kua, sir, awan. Ah, sige, ah, panawanka pay ditoy, sir. Adda pay ngamin klase. Mayra, awan kadi pay ni manongmo? Awan pay, Tatang. Nag-text itay. Marabian kano nga agawid. Ah, ta apay kano a marabian nga agawid? Adda kano pay ngamin meeting-da, Tatang. Kasta met ti kunana iti text-na. Kasta. Ala ngarud. Datayo lattan kada nanangmo ti agsasango a mangan. Wen, Tatang, kasta met laeng ti kinuna ni Manong. Sir Arjo, kitaem ni Sir Lester. Kasla nauneg ti pampanunotenna. Kasla adda parikutna. Wen ngarud, ma'am. Nadlawko met dayta. Idi pay kalman, idi madama ti meeting tayo. Kasla ammok no apay a kasta ni Sir Lester. Apay, ma'am? Ngamin, kasta unay ti panangidayaw kenka ti principal idi kalman. Idi madama ti meeting tayo, sir. Naapresiarna dagiti ar-aramidem a pagsayaatan ti kaaduan. Nangruna dagiti maar-aramidem a pagsayaatan dagiti estudiante. Ania koma ti pagparikutan ni Sir Lester iti dayta a banag? Di met kontra ni Sir Lester kadagiti ar-aramidem. Nangruna no para iti pagsayaatan, sir. Amangan met no adda apalna kenka, gapu ta magustuan ti principal ti performance mo. Sir Arjo, immasidegak, ta kayatko ti agkiddaw iti dispensar kenka. Gapu iti panangdildillawko kadagiti nasayaat nga ar-aramidem. Ha? Daydiay kadi, sir? Awan kaniak daydiay, sir. Naamirisko. Saan gayam a rumbeng ti kasdiay nga inaramidko. Isu a dispensarennak koma. Sir, laglagipentayo koma a kanayon a saan laeng a mangisuro ti trabahotayo. Saan a gapu ta mannursurotayo ket saantayon nga agtrabaho iti sabali pay, kas koma iti panagdalus, wenno ania pay dita. Nasaysayaat met laeng no adu ti ammotayo a trabaho. Iti kasta, datayo ti pagtuladan dagiti estudiantetayo, sir. Hustoka, Sir Arjo. No mannursurotayo, adalentayo dagiti simple a trabaho, nga isu met ti isurotayo kadagiti estudiantetayo. Saan a gapu ta mannursurotayo, ket dagiti laeng subject iti pagadalan ti mabalintayo nga isuro. Saan, sir. Amin a nasayaat a banag a mabalin nga isuro, aramidentayo. Datayo a nataengan ti agpaay a modelo kadagiti agtutubo. Ngarud, nasken a ti nasayaat ti intay aramiden tapno nasayaat met ti tuladenda kadatayo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Ivy Grace Ramos. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Salmo 37, bersikulo 23. Ti Apo ti mangidalan iti tao iti rumbeng a pagnaanna, ket salaknibanna dagiti mangparagsak kenkuana. Uray no maitibkol, awan duadua ti ibabangonna, ta tenglen ti Apo ti imana. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Pasensiakan, anakko, gapu ta marigrigatkami laeng a dadakkelmo. Isu nga elementaria laeng ti naileppasmo. Nanang? Unay met la ket ngaminen ti kinamamirmiraottayo. Isu a pasensiakayon kadakami a, ta didakay mapaadal iti kolehiyo. Dagiti addem, amangan no dida payen makaadal iti high school. Tatang, Nanang, dikay madanagan, ta uray mamirmiraottayo laeng, ikarigatak ti agsapul iti trabaho, tapno matulongankayo. No mabalin, dimi kayat ti kasta. nga agtrabahokayo a dagus. Ngem ania ngarud, ket talaga met nga awan mabalinmi. Kayatmi la unay a makaleppaskayo iti kolehio. Ngem talaga nga agpatingga ti kabaelanmi, anakko. Kayatmo a talaga ti makatrabaho? Wen, Janela. Amangan no adda ammom a mabalinko a mastrekan a trabaho. Adda a. Basta kayatmo. Apay, kayatmo ti agtrabaho iti maysa a resto bar? Kukua met laeng dagiti amok. Wen a, apay ketdin a saan? Tapno makatulongak kadagiti dadakkelko. Ngem, mano kadin ti tawenmo? 16. Apay kadi? Menor de edadka pay laeng. Amangan no maammoan dagiti maseknan, ket madaksan dagiti amok nga akinkukua iti nasao a resto bar. Saan a bale, ta saan a madlaw a 16 ti tawenko. Sabagay, natayagka. Isu a kasla agtawenkan iti 20. Wen, Janela, isu nga ikuyognak iti kunam a resto bar. Anakko, kitaem a, ta dika maisagmak iti dayta a trabaho. Sa pay resto bar. Dikay agdanag, Nanang. Kabaelak a salakniban ti bagik. Wen, awan kastay doblem ti panagan-annadmo. Sa pay napintaska, anakko. Ket amangan no adda agpanggep kenka iti dakes. Ammok nga adu dagiti agrayo kenka. Nanang, ammok a salaan dagiti agrayo kaniak. Ken maysa, awan panggepko a makiasawa iti padak met la a Pilipino. Foreigner ti kayatko a pakiasawaan. Ta bareng makaaontayo iti kinarigat. Ania, ngem anakko, nababa laeng ti naragpatmo nga adal. Ammok, Nanang. Ngem ania't ammotayo? Amangan no addanto maam-ammok a foreigner ket magustuannak. Napintasak met a kunayo? Isu a daytoy ti aramatek a puonan tapno sumayaat ti panagbiagtayo. Ay, anakko, dika koma agar-aramid. Diak la ketdi kayat a maisagmakka. Ammom, panggepko ti agabroad. Kasta kadi? Wen, ngem pinadasko ti nagdamdamag no mano ti magastos. Ket dakkel gayam. Awan namnamaek nga aramaten. Ay, wen a. Sa pay bassit laeng met ti sueldotayo. Dayta ngarud ket. Isu a narigat ti makaurnong. Padasem a ti umutang iti aramatem nga agabroad. Wen met ketdi. Napanunotko dayta. Ngem, kasla maamakak met. Kasano no saan a naballigi ti ipapanko iti abroad? Di pay ket mailumlomak iti utang. Dayta nga agpayso ti narigat. Ngem, kitaekto no kasano, Janela. Ne, agsasarunon dagiti sumangpet a customer. Asikasuenta pay la ida. Napintaska talaga, Katrina. Taklonenakon ta ikalaysaka a takos. Ngem, Mister Choa, nabiitta pay la a nagam-ammo. Unay pay, basta sika kayatko maasawa. Ket no aklonenak, ikalaysaka a takos. Mister Choa? Ken ikalik, siak, makaammoka, kabsat, ken tatakkelmo. Basta ayatennak la ketdi. Kasta ti kuna ti agar-arem kenka nga Incheck, anakko? Wen, Nanang, ket maragsakanak, ta indiayanna ti kallaysa. Isu nga ammok a napudno kaniak. Ken, nupay adayo ti baet ti tawenmi, kayatko ni Mister Choa. Ta nasingpet. Adda itsurana, ken baknang. Adda kenka, anakko. No kayatmo ti makikallaysan kenkuana. Sika ti ad-adda a makaammo no rumbeng a makiasawaka kenkuana wenno saan. Matulongankayo No isu ti pakikallaysaak, Nanang. Isu nga aklonek ngarud ti ididiayanna. Tapno makalung-awtayo iti kinarigat ti panagbiag. Matungpalen ti arapaapko a makiasawa iti foreigner. Ken baknang pay. Ala, adda kenka dayta, anakko. Ngem kitaem, ta dika koma maisagmak. Ay na, friend, maragsakanak para kenka. Natungpal ti arapaapmo a makiasawa iti foreigner. Wen ngarud, diak met ninamnama a pumudno ti arapaapko. Nupay Amerikano koma ti kayatko a pakiasawaan. Ngem, Intsik met gayam ti pakiasawaan. Ay, imbag laengen, ta simrekak iti imbagam a resto bar. Naiturturong siguro tapno agam-ammokayo ken ni Cedric. Panagkunak ket kasta. Inturong ni gasat ti panagam-ammomi. Ita ta kasawatan, Katrina, my love. Mangbangonak sabali pay negosio. O, sige, love. Tulonganka kadagiti negosiom. Basta isuronak. Nasayaat no kasta. Diakta ipasiter, kapaalam. Ngem sikapuskak agliklod kadagiti agbalin trabahador. Ta amangan no dimo kabaelan i-manage negosio, bangonak. Wen, love. Kaykayatko daytan. Ta talaga a diak ammo ti agi-manage iti negosio. Ken panagkunak, nalaklaka nga aramiden ti ag-recruit iti trabahador. Okay, okay, Katrina. Agyamanak ta maawatannak. Wow! Nagpintas metten toy opisinayo. Ay na, nagasatka a talaga, friend, ta inasawanaka ni Mister Chua. Wen, friend, makunak a nagasatak. Ditoy siudad ti napili ni Cedric a pangipatakderan iti opisina. Ket siak ti tumao. Amangan no kayatmo ti umay ditoy, tapno adda kaduak. Makitanto, friend. Kasla diak kayat a panawan ti trabaho. Nairuamakon idiay. Sabagay, mayat metten ti trabahom kas kahera. Ngem no mapanunotmo ti umay ditoy, kontakennak laeng. Sige, friend. Nalaka laeng ti trabahuenta ditoy. Ta ag-recruitta laeng kadagiti agbalin a trabahador iti ipatakder ti asawak a kabarbaro a negosio idiay Pampanga. Sige, friend. Ditoyta opisina nga agyan. Ta urayenta nga umay dagiti ma-recruit ken dagiti ag-walk-in nga ag-apply. Kumusta ngay ti panag-recruityo kadagiti agtrabaho iti kunam a kabarbaro a negosio ti asawam? Nasayaat met, Tatang. Ganadoak nga ag-recruit. Ta tunggal adda ma-recruitko, adda kanayonan a kuarta nga it-ited ti asawak kaniak. Kasta kadi? Wen, Tatang. Isu a siakon ti mangipaay kadagiti kasapulanyo a kapamiliak. Ay, agyamankami iti tulongmo, anak. Napintas ta la negosio a imatmatunak iti Pampanga, Katrina, love. Ay, nasayaat met no kasta. Isu no rumbeng laeng tuloy-tuloy met panagrecruitmo kadagiti trabaho, ha? Apay nga ituloyko latta ti ag-recruit? Saan kadi nga umanay dagiti trabahador ita? Saan a bale, ta dagiti dadduma kualipikado, maipaonda met sabali pagilian. Ah, kasta kadi? Love, manmanota metten nga agkita. Agawidka laeng ditoy no adda kuyogem nga aplikante a kaduaem a mapan idiay planta idiay Pampanga. Wen a ta bisiak ngarud kadagiti dadduma pay a negosio. Saan a bale, ta salsalungkaranka met. Wen met ketdi, a? Ngem, maikawaak laeng, ta manmanon ti panagkitata. Ma'am, adda met mi a warrant of arrest. Ni, ania't basolko, sir? Apay a tiliwendak? Dimo kadi ammo nga illegal ti negosioyo? Ania? Ni, legal ti negosiomi, sir. Kasano nga ibagayo nga illegal? Sumurotka kadakami idiay presinto tapno ilawlawagmi kenka ti amin no dimo maawatan. Sir, awan basolko. Sika ti nakanagan nga akinkukua iti negosioyo. Isu a sika ti sumango iti husgado. Isu a sumurotka kadakami, ma'am. Ania kadi ti nagtengmo iti edukasion, ma'am? Naggraduarak laeng iti elementaria, sir. Ulitek nga ibaga, illegal ti negosio ti asawam nga Intsik. Diak ammo dayta, sir. Ta ti kunana, pararekrutak laeng kadagiti kayatna nga agbalin a trabahador iti plantami idiay Pampanga. Ma'am, dagiti rikrekrutem a tao ket ikulkulongna iti ibagbagam a plantayo. Pilitenna ida a mangi-scam kadagiti tao a biktimada tapno agited dagiti biktima iti dakkel a gatad. Sir, diak ammo dagita nga ar-aramidenda. Ti ammok ket agtrabtrabahoda laeng iti planta. Saanna ida a pinalubosan nga agawid. Imbag laengen, ta adda dagiti nakalibas, ket imbagada kadagiti kapamiliada. Isu nga isudan ti immay kadakami a kapulisan a nangipulong iti amin. Sir, awan ammok iti dayta. Ken ammom kadi, ma'am? Saan a pudno ti imbagana kenka a naganna. Ania? Isu met la gayam a no adda damag kenkuana, yaw-awanna ti saritaanmi. Ken manmano la nga impasiarnak kadagiti ibagbagana a negosiona. Ken dina pay ipakita kaniak amin a paset ti negosiona. Inaramatnaka laeng tapno makaipatakder iti illegal a negosio ditoy pagiliantayo. Isu a ladingitenmi, sika ti sumango iti husgado ken kadagiti narekrutmo. Anakko, no dika koma nakiasawa iti daydiay a Mister Chua, siguro awanka ita iti pagbaludan. Ngem didaka met ketdi mapabasol, ta nasayaat met ti intensionmo. Isuna laeng ta kammali a tao ti nagtalkam. Nagtalekak ngamin unay ken ni Cedric. Ken gapu iti kinarigat ti panagbiag, isu a nakiasawaak a dagus kenkuana, a diak man la inimtuod no ania a talaga ti kinataona. Anakko, kumamangtayo latta ken ni Apo Dios, ta ammok a dinatay baybay-an. Ala, agan-anuska, anak. Bareng maasian dagiti tao a nabiktima ti asawam, ket didaka imameg la unay. Ta talaga met a dimo ammo a kasdiay gayam ti negosio diay nakiasawaam nga Intsik. Ladingitek ti kaaddam ditoy pagbaludan, friend. Imbag laengen a, ta idi aw-awisennak ket saanak nga immanugot. Wen ngarud, friend. Tapno dika ket nairamraman. Basolko met laeng, ta diak inammo ti pudno a kinataona. Ania ngay ngarud? Bareng saanka nga agbayag ditoy. Makitinnulongak iti kapulisan, ta bareng matunton ti ayan ita ti nakiasawaak. Ken sapay la koma, ta dagiti makaam-ammo ken ni Cedric, ket ibagada no sadino ti ayanna ita. Ta isu ti rumbeng a sumango kadagiti naipila a darum kontra kaniak. Wen, Katrina, ta bareng maasian met la kenka dagiti narekrutmo, ket ibabawida ti darumda kontra kenka. Wen ngarud, nangruna dagiti kailiantayo. Ammok nga adu dagiti makaunget ken gumurgura kaniak. Diak met ketdi mababalaw ida. Katrina. Ket sapay la koma, ta kadagiti pada a babbai, Agbalin nga adal kadakuada daytoy. Tapno didak tultuladen. Agannad kadagiti ganggannaet a mangaramat laeng kadagiti babbai. Para laeng iti dakes a panggepda ditoy pagiliantayo. Wen gayyem. Siak, awan panggepko a makirelasion iti foreigner. Ket ala, dika mapukawan iti namnama. Tulonganka babaen iti kararag. A sapay la koma ta malinisan ti naganmo. Ket makaruarka met la a dagus ditoy pagbaludan. Maimaymayengka manen, Katrina. Pampanunotem kadi manen no apay nga addaka ita ditoy pagbaludan? Wen, Kabsat Femi. Idi damok ditoy pagbaludan, kasla kayatkon ti matay. Ngem pinampanunotko met laeng a basolko no apay nga addaak ditoy. Ket bayat ti kaaddak ditoy, nalawlawaganak. Dakesak, gapu ta madi ti aramidko. Kas kenka, illegal recruitment ti kasok. Ket bayat ti kaaddak ditoy, adu dagiti kakabsat a mangiwarwaragawag iti sasao ti Dios. Maysa nga adal ditan ti kunana iti Salmo 37, bersikulo 23, "Ti Apo ti mangidalan iti tao iti rumbeng a pagnaanna, ket salaknibanna dagiti mangparagsak kenkuana. Uray no maitibkol, awan duadua ti ibabangonna, ta tenglen ti Apo ti imana." Kabsat Femi. Nagduduma ti panangidalan ti Apo kadagiti annakna iti dalan a taluntonenda. Ket uray maitibkol, tumulong latta tapno makabangon. Kastoy kadi a wagas ti kaaddata ditoy pagbaludan? Wen, ta no saanta a naibalud, amangan no dakdakes pay ti mapasamak kadata. Ti Dios, ammona ti wagas a makapasayaat kadagiti annakna. Kabsat Femi. Isu nga ita, awan sabali nga aramidem no di ti agkiddaw iti pammakawan. Aklonentayo man ken saan, managbasoltayo. Wen, maawatak. Ket ituloyta ti agkiddaw iti kaasina. Ket isu latta koma ti mangkibin kadata iti agnanayon. Adda dagiti nasaem a pagteng iti biag a ditay namnamaen a mapasarantayo. Ngem no maminsan, maitulok daytoy a pasamak para iti intay panagbalbaliw ken panagbalin a natibker iti pammatitayo iti Dios. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Teresa Calay. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.